Glydonis, Wladfa, Gwerin Gwalia'n codi pac, Captain George, Lliw Iarddon, naw i'r Cymru newydd sbon. A droddi'r bod na golyd yn y dolydd, rhwng y mynydd ar ei werydd, yn dy rai tir na nôl, yng ngwlad y Patagonia, i ambynid o plant y Wladfa, o le Victoria, i'r gred a llef o byddyd, i'r heniau barhau, hael yn uwch ein pan, dŵr a thraed, i dde America, ar y Mimosa, Patagonia. Roedd cynheuaf gan y tir, cae gwrthgrau, cae barhaw, meibion ffrwythlon pydd a glaw. Ma'n gwyn tryth a hiredd yr ariannu, Eldorado, Puerto Madryn, yo no soy inglés, yo soy de